Дорооболорун күндү күөх экраны көрөөччүлэр, спорду таптааччылар. Аан бастакытын ураты форматтаах ыытыллар Кубок НВК волейбол күрэхтэһиитин көрөҕүт. Манна волейболга республикабыт бастыҥтан бастыҥ оонньооччулара мустаннар, сэрэбиэй быһыытынан тренердэргэ ананан, үстүү хамаандаҕа арахсан, Кубок ылар иһин күрэхтэһэллэр. Тэрийээччинэн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа ону кытта республикатааҕы волейбол федерацията буолар. Салгыы эфири көрөгүтүөр ыҥырабын. Ону кытта хас биирдии хамаандаҕа биллэр-көстөр ааттаах-суоллаах өрөспүүбүлүкэ тутаах дьоно баар буолар, онно киирэлдилэр. Бастакынан мас рестлиҥҥэ норуоттар иккардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара, Саха Өрөспүүбүлүкэтин абсолютнай чемпиона, Манчаары оонньууларын абсолютнай чемпиона, Россия, Европа, аан дойду абсолютнай чемпиона Сергей Фролкин. Сэрэбиэйгэ ыҥырарбытын көҥүллээҥ өрөспүүбүлүкэтээҕи физическэй культураҕа уонна массовай спорка управление салайааччытын Роман Иванович Оконешниковы. Кинини арыаллыыр сахалыы ыстаныыга спорт маастара, национальнай многоборьеҕа спорт маастара, 2016 сыллаах Сахааччы оонньууларын чемпиона, 2019 сыллаах национальнай многоборьеҕа республикатааҕы турнир кыайыылааҕа, 2019 сыллаах Эттис Саха сирин норуоттарын спортивнай оонньууларын чэпчэки атлетикаҕа чемпиона уонна рекордсмена, 2020 сыллаах Дыгын оонньууларын кыайыылааҕа, 2021 сыллаах Манчаары оонньууларын национальнай многоборьеҕа чемпиона Леонид Филиппов. Уонна бүгүҥҥү Кубок НВК сүрүн спонсорынан буолар Айрон экипировочный киин. Онно учредителен буолар Макар Николаевич Зырянов. Онон Макар Николаевич ыҥырабыт. Кинини арыаллыыр сахалыы ыстаныыга спорт маастара, Манчаары Хүрбэбиис биирис оонньууларын кыайылааҕа, ыстаҥаҕа республика чемпиона, Саха сирин хас да төгүллээх чемпиона Кай Адама. Салайааччыларбытын оттон арыаллаан тахсыбыт спортсменнар ханнык командаҕа түбэһэллэрин дьэ салайааччыларбыт баһаллар. Онон бастакы очередынан Олег Олеговиһы Сэрэбиэйгэ ыҥырарбытын көҥүллээн. Ол курдук дьэ Олег Олегович мөһөөччүктэн хайа тутаах ааттаах суоллаах киһибит ханнык командаҕа түһэрин быһаарыахтаах. Онон дьэ бу мөһөччүк бар, мантан дьэ кини өҥү талан ылыахтаах. Ол өҥ ханнык команда буоларын манна биһи этиэхпит. Маҥан команда, ол курдук маҥан команда аата Дархан диэн буолар. Онон Сергей Фролкин маҥан командаҕа түбэһэҕин. Эрдэ. Өйдөөн кэбис, онтон алгы баран иһэбит. Ыҥырабыт Роман Иванович. Хара команда, хара команда аата Боотурдар диэн буолаллар. Боотур командата. Онон дьэ Леонид Филиппов Боотур командатыгар киирэр буолла. Уонна салгыы Макар Николаевич. Саһархай команда, Саһархай команда аатынан буолар Мохсоҕол командата диэн буолуоҕа. Онон дьэ Гай Адамов Мохсоҕол командатыгар кыттар чиэскэ тигистэ. Иннэ диэн тураммыт билигин дьэ аны биһиги ааттаах-суоллаах спортсменнарбыт билигин тренердэри талаллар. Дьэрэ, ол курдук бастаан аха Сергей Фролкин ыҥырабыт дэннэ коробка иһигэр тренердэр ааттара сурулла сылдьар, ону дьэ арыйан көрүөхтээхтэр уонна бу үс команда уолаттарга үс команда тренердэринэн кимнээх буоларын быһаараллар. Ол курдук Фролкин талан ылла Илья Алексеевич Филипповы. Онон дьэ Илья Алексеевич Филиппов Дархан командатыгар тренеринэн буолуоҕа. Дохсун ытыстыаһынан көрсөбүт, халгыы баран иһэбит Леонид Филиппов. Дера Леонид Филиппов хостуур кими ханнык тренери тардан ылар эбитий, ону дьэ көрөбүт, истэбит. Жирготов Айсен Альфидирович. Давай, дәрә 90 тыһын көрсөбүт уонна кини боотурдарга киирэн биэрэр. Уонна билигин дьэ Кай, Кай Гаттон биллэн турар түбэһэр Петр Пестряков. Пожалуйста. Үс команда ол курдук Мохсоҕол команда тренеринэн буолар. Дьэрэ хэрбиэбит халгыы баран иһэр уоннаттан билигин дьэ тренердэргэ эмиэ улахан хадаача турар. Ол курдук билигин кинилэр бээлэригэр дьэ спортсменнары ким бастаан талан саҕалыыр эбити онно нүөмэр талаллар. Дьэрэ онон бастакыннан ыҥырарбытын көҥүллээҥ, баһаалыста манна Илья Алексеевич Филиппов ол курдук бастакыннан бастакы нүөмэри хаба тардан ылар уонна дьэ бастакыннан кини хаҕалыаҕа спортсменнары талыыны. Иккиһинэн талла Айсен Жерготов кини буоллаҕына үһүс нүөмэри, үһүс хамаан, үһүс үсүһүнэн талар буолуоҕа. Уонна Петр Пестряков иккиһинэн талар буолла. Онтон буоллаҕына быһааран этэр буоллаххына, бастакы хаҕалааччы хаҕалыыр, онтон иккиһинэн буолла иккис нүөмэр, үсүһүнэн үһүс нүөмэр хаҕалааччы бастакыннан буолуохтара. Дьэрэ, онон ыҥырабыт Петр Филиппович баһалыста тахсаҥҥын дьэ диагональнайдары талыахтаах. Онно диагональнайдарга ыҥырарбытын көҥүллээн Бэргэн волейбольнай клубуттан Ньурба улууһуттан Афанасьев Васислав Чурапчы улууһуттан Аурум волейбольнай клуб Куулар Аян Онна Горнай улууһуттан Хотой волейбольнай клуб Саргылан Яковлев. Бу дьэ диагональга оонньуур спортсменнар, онтон дьэ бастакыннан Илья Алексеевич. Илья Алексеевич Афанасьевы таланылла Вячеслав Афанасьевы, иккис Петр Филиппович. Бэйэм киһибин ылабын диэн буолла. Ол курдук аха, халгыы баран иһэбит уонна үһүс биллэн турар Айсен Эльфидоровичка Саргылан Яковлев түбэстэ. Аха, Айсен Жургутовка онтон халгыы баран иһэбит. Ол курдук дьэ иккиһинэн иккис центральный блокирующайдары талар Петр Филиппович. Бастакыннан ыҥырыллар Портнягин Артур, Жиганскай волейбольный клуб, Жиганскай улус Нам бакулиннай клуба. Иккиһинэн Шишигин Айтал Нам улууһа Берген клуб. Бубунов Николай Шишигин Айталы бырааппын диэн буолла, онон дьэ бастакы киһи оттон бэйэ билэр кими таларынан халгыы баран иһэбит. Илья Алексеевич Портнягины талла уонна Айсеҥҥа Николай Бубнов түбэстэ. Алгыы баран иһэбит, ол курдук дьэ доигровщиктары талабыт. Доигровщиктарга Радик Стручков, Амма улууһа, Амма кулууба, Егор Сукулов, Өлүөхмэ улууһа, Хотой кулууп уонна Дмитрий Федоров, Сунтаар улууһа, Нам кулууба. Аха, Айсен талар. Айсен Жирготов, Дима Федорову талла. Ол курдук Петр Филиппович Радик Стручкову талла. Онтон Илья Алексеевич Егор Сокуловы талла. Дәрі халгы баран иһэби билигин диагональнайдары ыҥыртыыбыт ол курдук Өлүөхүмэттэн Сергей Павлов, Хотой кулууп, Үөһэ Бүлүүттэн Сергей Беччитов, Сэргэлээх кулууп уонна Сунтаартан Айтан Кириллин, Сэргэлээх кулууп. Илья Алексеевич Павлов Сергей талла Өлүөхүмэттэн. Петр Филиппович Айтан Кириллани талла. Уонна Айсеҥҥа Сергей Быччитов Үөһэ Бүлүүттэн тахсар. Халгыы центральный блокирующийдары талабыт ыҥырыллар Денис Шестаков, Амма улууһа Сэргэлээх кулууп. Нам улууһуттан Андриан Григорьев, Сэргэлээх кулууп. Онна Кудай Захаров Амма улууһуттан Аурум клуб. Бэйэм уолбун Вячеслав Захаров. Вячеслав Захаровы. Талла, Халгы, Илья Алексеевич. Э, Айсен да. Денис Шестаков Аммалуха. Дьэрэ, уолаттар быһаарыстылар, онтон халгыы эмиэ доигровщиктары талабыт. Ол курдук, аха, Нам улууһуттан Денис Осетров, Сэргэлээх кулууба. Сергей Голоков, Хаҥалас улууһа, Таатта кулууба. Уонна Олег Малышев, Таатта улууһа, Таатта кулууба. Кылгастык этиэххэ наада, бу эдэр көлүөнэ бастыҥ буолаллар, ону маны таларга чэпчэкитэ суох диэн. Ону мин бу эчийбит уолаттарым үһүөн, ону арый уларытаммын Сережа Голковы талабын. Волков Сережа диэн буолла. Голоков. Алгы. Осетров диэн буолла. Денис Осетров Намтан. Петр Филиппович. Это тут выбора нету. Малышев Олег. Оннук. Хаалбыт Олег Малышевы ыларыгар күһэллэр. Центральный блокирующийлары талабыт ол курдук Дьокуускайтан Аурум клубтан Анатолий Татаев. Отой кулууптан Горбунов Василий Өлөхмолуха, уонна Муоматтан Мериканов Андрей Таатта кулуба. Это повторяться не буду, бэм олортабын Татаевлар бу. Анатолий Татаев. Анатолий Татаевы талла Петр Филиппович Халгы. Андрей Мериканов. Андрей Мериканов. Муоматтан Талла Айсен Эфидорович Илья Алексеевичка түбэһэр Горбунов Василий Өлүөхүмэттэн. Дьэрэ, аны либералар, хаамай эмиэ тутаах оонньооччулар, ол курдук Иванов Берген, Дьокуускай, Аурум кулууп, Данил Лысачев, Нам улууһа, Сэргэлээх кулууп, Дархан Ефремов, Таатта улууһа, Таатта кулууп. Берген Ивановы ылла Илья Алексеевич. Дархан ылар эдибит. Дархан. Дархан Ефремовы талар Петр Филиппович уонна Айсеҥҥа түбэһэр Данил Лисачев. Дьэрэ связующайдары талабыт. Ол курдук Кэбээйи улууһуттан Хотой кулууптан Павел Абутов, Чурапчыттан Сэргэлээх кулууптан Егор Попов уонна Нам улууһуттан Сэргэлээх кулууптан Кирсан Эверестов. Бу туруорааччы диэн командаҕа саамай тутаах оонньооччу. Манна опыттаах хаамай оонньооччу бар. Уонна ортоку көлүөн уонна эдэр. Ону мин оҕо тренерэ буоларым быһыытынан саамай эдэр туруорааччыны Кирсан Эверестовы талабын. Кирсан Эверестовы талар Айсен Алгы Бараневич Илья Обутов диэтэ Илья Алексеевич уонна Петр Кулиповичка Егор Попов түбэр. Уонна бүтэһик талы үс уол спортсмен хаалла доигровщиктар. Дьэрэ, Дьокуускайтан Аурум кулууптан Василий Тумфали. Өлүөхүмэ улууһуттан Хотой кулууптан Николай Павлов. Уонна Ленскэй оройуонуттан Ленск кулууптан Константин Сопко. Манна тон этиэххэ наада. Бу самый билиҥҥи турукка республикабыт лидердара. Ол курдук ыраахтан Ленскэй городтан Костя Сопко кэллэ. Махтанан биһиэхэйин. Уонна республика хаста төгүллээх чемпиона норуоттар оонньууларын чемпиона Павлов Николай уонна Тумфали Василий самый билиҥҥи Россия чемпиона МЧСтар истэригэр. Бастакынан талыыга Ылдьаа Плита. Павлов Николай деді. Это бэбин олбун Вася. Василий Тумфали. Я выбираю Костю Сапко. Онон Айсен Федоровичка Константин Сапко түбэр. Дьэрэ, онон уолаттарга команда быһаарылынна, күүстээх күрэхтэһиилэр саҕаланаллар. Онон дьэ өссө төгүл дохсун ытыс тыаһын ситиһиилэри баҕаран туран бэлэхтээн кэбиһэхэйиҥ. Билигин республикатыгар оонньуу сылдьар хаамай күүстээх волейболистарбыт, уолаттар, кыргыттар бары. Ол курдук холобура ити Сопко Константин Ленскайтан кэллэ. Киник барларын түмэммит, барларын хомуйаммыт үс команда, үстүү командаҕа үллэрэн баран бу күрэхтэһиини ыытан эрэбит. Ол сыала хоруга диэн булланаттан инникитин эмиэ волейболу киэҥ араҥаҕа тиэрдии диэн буолар. Бу күрэхтэһиилэри хас субуота аайы буолуоҕа. Хас субуота аайы 10 чыһылаттан хас субуота аайы буолуоҕа. Сэттэ чаастан 9 чааска дылы. Онно дьэ бары көрүөхтэрэ кыргыттар, уолаттар күрэхтэһиилэрэ алта оонньуу буолар. Уонна ол алта оонньуу түмүгүнэн дьэ ханнык хаамай күүстээхтэр бу командалар олор кыайыылааҕын ону билиэхпит инникитин. А так ол таһымы оонньооччулар таһымнарын бу көрүү диэн волейболга хас биирдии оонньооччу тус-туспа амплуалаах. Ону хаамай сүрүн холобура амплуабыт бу биһиэхэ Связка диэн, связка ол аата паастааччы, боросуойдук эттэххэ паастыыр киһи. Бу паастыыр киһи почти оонньуу биэһин бырыһыана дииллэр. Холобура ити тренердэр. Онон дьэ бу паастыр хаамай үчүгэй бүгүн күннээххэ паасчыттарбыт, холобура ити Павел Ибутов иһин курдук оонньооччуларбыт, паасчыттарбыт бары бүгүн бу күрэхтэһиигэ бааллар. Онон кинилэр уонна хаамай күүстээх оонньооччуларбыт эмиэ эппитин курдук Николай Павлов иһин бары бааллар. Ол же курдук тройкаҕа оонньуур ити Андрей Мээрикэнов, Татаев Анатолий курдук ити күүстээх оонньооччулар бара бааллар. Кыргыттарга эмиэ оннук же. Ол иһин бэйэ уровенин билии, аны туран холобура атын-атын связкаҕа түбэспит дьоннор хаһан да баҕар оонньооботох уолаттар биир хамаанда түһэн хаалыахтарын сөп. Ону волейбол бу хамаанда оонньуу буолар. Ол онно дьэ бэйэ-бэйэни өйдөһүү диэн боппуруоһа эмиэ темата эмиэ ол турар. Ол иһин итиннэ адьахай сыһыаннаах, ол эбэтэр волейболистар бүгүҥҥү күннээх таһымнарын билии диэн. Аны туран бу күрэхтэһиигэ биһи медиа диэбиккэ медиа дьон республика биллэр спортсменнары киллэрдибит. Эр дьоннорго, холобура, кыргыттарга урут мисс конкурсугар кыттаһыллыбыт волейболга сыһыаннаах волейболлуур кыргыттары эмиэ киллэрдибит. Олору буоллаҕына ити мин ордук эр дьоннорго туһаайан этиэхпин баҕарабын. Ол же холобура Кай Адамов да буоллун, Сергей Фролкин диэн мин бу волейболу тэнитиигэ эгин холобура улахан спортан бардахтарына улахан спортан бардахтарына кинилэр ханнык спорду дальше талалларыгар баһаам сөптөөх спорт механабар волейбол волейбол онон холобура кинилэр бэйэлэрин физическэй дьарыктарын эттэрин хааннарын куруук дьарыктыы сылдьалларыгар баһаамай сөптөөх диэн ол иһин ол онно эмиэ сыһыаннаан бу биир эмиэ сыала соруга ол онно буолар. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа Саха Өрөспүүбүлүкэтин волейболга федерацията сүрүн спонсор Айрон экипировочнай киин өйөбүлүнэн НВК Кубога На площадке команды Мохсоҕол Боотур. Үтүө күнүн ытык мааны Саха сирин олохтоохторо иһи бүгүҥҥү күөх экраҥҥытыгар кыйы биэн саан дворыттан волейбол. Дьэ биһиэхэ 2025 сылга саҕалааһыммыт олус үчүгэй буолла. НБК көрдөрөр иһитинэр компания кубогар Саха сирин саамай чулуу волейболистара түмсэннэр жребий быһыытынан анал тренердэр анананнар киирсии хаҕаланар. Иһэ караҥытыр билигин көрөргө курдук Боотур команда манна тренеринэн Айсен Жерготов ананан бэйэтэ бу уолаттары талан ылла. Кинини утары Мохсоҕол команда Петр Пестряков тренердаах. Бүгүн үлэлиэхтэрэ Александр Ушницкай уонна биһи биир Саха сирин чулуу волейболиһа Саха сирин спартакиадатын чемпионаттарын элбэх төгүллээх кыайыылаахтара Ньургун Сипсев. Бу күрэхтэһии кубок буолар. 60 волейболист уонна 30 волейболист, 30 волейболистка. 6-3 эр киһи медиа-персона диэн аатынан Саха сиригэр биллэр спортсменнарбыт уонна хаамай чулуу тренердарбыт бэйэлэрин командаларын жеребий быһыытынан таланнар билигин киирсиилэрин саҕалыахтара. Боотур команда Айсен Жирков талбыт командатыгар иккис нүөмэринэн биһи Саха сирин саамай аатырбыт биир аатырбыт спортсмена эдэр өһүллэн тустугунан ол гынан баран билигин биллэринэн Дыгын оонньуутун 2022 сыллаах чемпиона Леонид Филиппов кини бэйэтэ легкай атлетикаҕа Аммаҕа буолбут эстафетаҕа рекордсмена атах оонньутуур спорт маастара сааһа 34 173 сантиметр уһуннаах Саргылан Яковлев 11 нүөмэринэн оонньуо, 30 саастаах биһи Сахабыт сирин билиҥҥи кэмҥэ биир саамай үчүгэй диагональная үрдүгэ 178. Онно бу хамаандаҕа өссө биир биллэр спортсменмит Россия спордун маастара Хотугу многоборьеҕа Саха сирин Россия чемпиона Николай Бумнов оонньуоҕа, кини сааһа 25-тээх, үрдүгэ 178. Дмитрий Федоров бу хаама биир эдэр уолбут сааһа олох 2000 сыллаах төрүөх 185 метр үрдүктээх биир биллэр эмиэ кэскиллээх волейболист буолар бүгүн оонньуутун чопчулаан көрүөхпүт. Сергей Битчинов 26 саастаах 183 нүөмэрдээх кини үс нүөмэринэн оонньуоҕа. Шестаков Денис 23 саастаах биир саамай үрдүк уҥуохтаах 189 сантиметр Центральный блокирующийынан оонньуоҕа Сергей Голоков бу кэмҥэ бу 2025-2024 сезоннарга доигровщиктарга саамай-саамай быт саа 21 183 сантиметр үрдүктээх кини Тааттаттан төрүттээх. Андрей Американов эмиэ Таатта үрбэккэ хаастаах 191. Данил Лисачев эмиэ бу Таатта либера биир саамай кэскиллээх эдэр сүрбэлээх буолбут. Бу уолаттар үһүөн Саха сирин эдэрдэргэ үс төгүллээх чемпионнара. Дьэ манна хаамай интэриэһинэй буолуоҕа бараҕааччыбыт мээчигэ тиэрдэн биэрээччи Кирсан Эверстов. Намтан иһиллэр кини уон хэттэр аһаастаах. Үрдүгэ метр хэттон аҕыс. Дьэ буол оонньуутуттан бу хамаанда оонньуута туохта. Уонна саамай-саамайдара хамаанда капитана Константин Сопко 32 аастаах 190 диэх сөп буолгунаман бэйэтэ хоруйарынан 189 сантиметрдаах бу хаамы уопуттаах уонна саамай хайа баҕарар балаһыанньаҕа площадка хайа баҕарар муннугар таба оонньуур Юрий Шустов диэн Ленскэйтэн школатын ааспыт Красноярскай волейбольнай школатын ааспыт Саха сирин биир чулуу балыыһа оонньууга. Мохсоҕол кулууп Петр Пестряков дьаһайан ыытыаҕа. Петр Пестряков туһунан ситэ кэпсиэхпит. Манна Кай Адамов, Саха сирин спордун маастара Саха сирин рекордсмена. Оонньууга бу оонньуу уже хаҕаланна, онуттан үчүгэй момеҥҥа Ньургун биһиэхэ кэпсээн биэриэ мин буоллаҕына халгы билсиһиннэрэн Куулар Айаан 25 саастаах биир аамас диагональнайбыт, чулуу диагональнайбыт кини Чурапчы школатын ааспыт волейболист Айтал Шишигин уон хэттэр аастаах. Бу центральный блокка эмиэ бэккэ оонньуоҕа Радислав Стручков 19 саастаах Айтал Кириллин, Радислав Захаров буолаттар эмиэ пока площадка таҕыстахтарына билсиһиннэрэн иһиэхпит. Манна оттон хаамыы уопуттаахтара Анатолий Татаев центральный биир чулуу туохпут ити көрдүгүт да мээчиги ылла. Дархан Ефремов, Егор Попов связка оонньуоҕа. Бу Егор Попов Чурапчы школатын ааспыт саамай-саамай билиҥҥи кэмҥэ үрбэккэ хаастааҕынан баран дьэ үрдүк уҥуохтаах, булуоктаах связующий оонньооччу буолар. Уоннаттан саамай-саамайдара Томпали Василий эмиэ Чурапчы сүрбэ сэттэ хаастаах, 178 метр үрдүктээх. Дьэ Ньургун, оонньуубут саҕаланна, счет балайда буолбут буолуохтаах. Биир-бииргэ буолла. Биир-бииргэ. Чэ кэпсиэххэ. Петр Пестряковтан кини биллэринэн бу Дьокуускай куоракка бу кэнники 5 сылга старший тренеринэн үлэлиир, бэйэтэ МЧС биир улахан тутаах үлэһитэ, волейбольнай командалаах Марита диэн кини командатын эн төчөйдү билэр буоллаан дии. Аҕылыахха. Ааты бу Пестряков Петрга Тумфали Василий, Толя Татаев, основной күүстээх игроктара. Оо, дьэ, Толя сыһан истэ. Дьэ, көрдүүт, ити көстө сопко защита олус үөйдүк оонньоото кини бэйэтэ атаакалыыр. Арыйламах буолла. Пас табыллыбата диэххэ дии. Ол гынан манна очко. Эдэр уол пастыр. Боотурдарга. Уол этилэх уол. Уолу сүдү көрүөххэ наада. Дьэ, орон орунмутун булан иһиэхпит билигин икки-иккигэ буолла диэн буолла. Ол үчүгэйдик доводка баар. Ол бу хамаанданан ээ. Мохсоҕоллор ити бэп баайтык страховкатын блок кэннигэр бырахпыттарын ылан бараннар доводка оһох буолан Гоша спейдаабата Егор Попов. Сопко подачалыр. Костя туһун этэр буоллаха буолуох универсал кини либералы да иһиллибитэ мячик быраҕааччынан даҕаны основной атакующай буолла дии. Основной атакующай аха четверка даҕаны диагональщик даҕаны пастыр да либералы да барыта. Оттон бы ким Советский Союз спордун маастара Шустов Юрий Шустов биир мааны оҕото дии. Сахаһырын биллэр бали-балиеп подача тарый боростой оҕоско Гоша түөккэ таһаарар олох хам баттаан бистилэр. Эдэр уолаттар бу боотурдар көрүөххэйин эрэ бу үчүгэй баайдык баа паас гынан баран дьэ Блок, блок үчүгэй буолар. Блок үрдүк эбит ээ. Соппуот үсүһүн күүстээх баай. Силовой подача оҥордо. Боростой переход буолла. О, манна бу ким Кирсан арыйда сыыһа быһылаахта. Арыйда намыһах гына дии. Арыйда намыһах буолла. Арыйда намыһах. Бу кэннитигэр арыйда намыһах наһаа сиэккэҕэ Успейдаабата диагональ. Үс биэскэ. Билин Мохсоҕол подачалыы. О, замена буолла ахсыс нүөмэр таҕыста. Кая дама бинниэр таҕыста дьэ көрүөхпүт. Саха сирин дьэ буолу дьэ прыжок буолла дии. Атон прыжок, а королюкпан ханна хонньуурун Дьэ билигин Сахабыт сиригэр дьэ бастаан күөх экраҥҥа киһи көрдүбүт диэбэт атах оонньуур оттон бары көрдөхтөрө дии. Волейболлорун Школалаах буолуохтаах эн биир хаһан баҕарар диэ биһиэттэн атах оонньуута Александр Платоновтаан Николай Николаев Баһылай булан оо дьэ тройкаттан позиционная атака буолла. Үчүгэй баатык взлет оҥордулар. Биир метрэҕэ диэ. Взлет короткая. Дьэ, туох туох диэн буолла баһаары? Алкаһарбыт. Татаев Толя подачалыыр. Толяны подача обычно улартааччылар гынан эрдэ булуу. Диагональга үс нүөмэр. По линии чөйдүк хайда. Чөй кэллэ. Радислав Стручков. Маан жребийгэ талыыга Радиславы Айан Сыһан бистэ. Бу уол олох диагональга хаама биир тутаах хонньооччу буолуохта ити аһара күүскэ подачалары рискуйдатаа диye. Дьэ бу уолу көрөн кэбиһин. 11 нүөмэр Егор Попов. Чурапчы Альберт Бронников ииппит уола, дьарыктаабыт уола бастаан. Онтон ити Бүрээтиэҕэ баран үөрэнэн, онно дьарыктанан үчүгэй биир, биир кэскиллээх диэххэ сөп. Бини сүүрбэккитэ. Уруостаах онно. Уруостаах аха барыта баар. Бу первый худьуйаны көрөбүт, биһи биир чулуу худьуйабыт Аркадий. Соккуа сыыһа оҕус гынан баран ыраахтан атаака сетка. Голоков сыыһан бистэ, блокка хайда. Ахсаан тэбистэҥ, алта-алта. Егор иккистээн подачалыаҕа. То Егор дьигинэ хайа баҕарар позиционер кыахтаах. Эми биир универсал оҕус. Комбинация оҥордулар. Таатта уола. Үс нүөмэрдээх. Голокоп. Блогу хаммыстылар ити. Кылгаска хаалан хаалла. Блок ирүүшэ, основной блок ирүүшэ. Тиийбэтэ дьэ. Үс нүөмэр онно иккис нүөмэр киирдэ. Дьэрэ, биһи Самый универсальный спортсменмыт диэххэ. Леонид Филиппов подачатын көрөбүт. Лөккө атлетика уонна саха моноголбуотугар Дыгын Дархаҥҥа саха моноголбуотугар Манчаары чөмпүйүөнэ, лөккө атлетика спортивнай оонньуулар рекордсмена сүүрүүгэ, эстафетаҕа уонна саамай-саамай бу дьэ. А Леня урут уруккаттан это убайа Филиппа быда волейболист буолан уруккаттан волейболлуур оҕордаҕаттан мэскэ сыстаҕас. Тумфали хэттис нүөмэр бу эмиэ биир доигровщиктарга хаамай-саамайдарга талыллыбыт ол. Паспорт талыллыбата. О, Гоша. Билигин то бу Ото бу пока нейроннай диэххэ да бэйэлэригэр хин кырдык аҕыйах мээчиккэ дылы туохтуохтарын үөрэниэхтэрин наада буолла дьэ. Аа, оннук буолла. Манна да паастыыр киһи хайдах хайдах киирэллэрин хайдах барыта туох буолар эмискэччи соһуччу онньу ортотуттан бу партия ортотуттан Голоков дөһөллөр ини. Эмиэ аҕыс аҕыска Мохсоҕол подачалыыр. Кай Адамов. Кай уолу подачалатал аалка барда. Планер биэрэ хатаата шүүй байтык гынан либер олоротор буолла. Быстар диэти планер. Планер. Хамсыыр уонна быстар буолла дии. Хэттис нүөмэрдээх Биссен кэбиэхтэрин Андрей Американов. Оо, аат үчүгэй. Хайда бу? Хайаларай диэххэ. Нүмер. Бу Айтал Кириллин диагоналга олох хүрбэ хаста ол 105 метрлээх көрөн кэбиһит. Хоҕото булуугу чусуйдаабата ээ. Куот аһаҕас буолун биэрдэ диагональ. Кини же подачалыыр бу турар. Доводко оһуобай. Булуок сымнатан биэрдэ Татаев биэтэ. Булуок аҕа оонньоото төрдүс нүөмэр бит. Олег Малышев. Түөттэн булуокка хаайан олус сөптөөх. Тройной булуокка э? Блок тарбахтарга көрөн баран. Хоруйан хайда. Хоруйан хайда. Бэһис нүөмэр бит подачатын тутар Айтал Кириллин. Уон онна. Наһаксан қалла хантара. Күүһүрдүбэтэ дии онно подачатын. Прямой ба подача рахта бараалла. Кирсан хаам эдэр олбут. Он сэттэлээх Либера подачала бу первым темпом а. Толя Татаев один из биир. Ары үрдүк гынан баран Гош. Егордаах билигин Татай туохтарын буллахтарына үрдүктэрин дии. Үрдүгүн бул чугас пааскай үчүгэй булу. Дьэ тренердэр тустарыгар өссө Бу туохха паастыыр киһи да хайдах булугу хайытарын көрүөхпүт. Ким хайдах тохтурдаах оонньууру. Основной задача оттон паастыыр киһиэхэ блогу хайытан. Нападающий биир блокка таһаарар гына. Онтон уже нападающий хайдах да паас буоллун диэххэ сөп. Биир оҥоруохтаах биир блок буллаҕына. Волна сопко Оксеевичи бада тиийдэ кэннитигэр көрүн Егор Попов пааһын көрөн кэбиһин. Прыжке кэннитигэр ыраах паайда диагональга 3 метр бырахта. Иккис линияҕа бырахта. Тиэрдибэтэ киһитэ тиийбэтэ. Прыжога наһаа арый чугас бырахта. Сопко кистээн подачалыыр эмиэ олус үчүгэй. Командная ошибканы оҥордо Егор сетканы таарыйан бистэ. Сопко көмөтүнэн дьэ боотурдар икки мээчиккэ Маннык слиста диэн сразу хомуллуу команда опыттаах волейболистар дьыала оҥоруохтара сөп Аны планер тиийбэтэ. Подачалары үс подача, үһүөннэр атын-атын икки силовой, биирэ прямой уонна биир планер. Силовойу оҥорон иһэн бэттэх түһэрээри гыммыта табыллыбата. Табыллыбата. Дьэ, Анатолий Татаев уже эргийэн подачатыгар кэллэ. Манна Каайы уларыттылар, 13 нүөмэр таҕыста. Радислав Захаров атака центрга таххан биэрдэ. Анатолий подачалыыр буолуохтаах. Оо, дьэ, бу кини ыарыыта дьэ. Толя олох урук уруккуттан биирдэ подачалыыр, биирдэ подачалаабат диэбит. Ол гынан ман дьэ дьыалатын оҥорор. Иннигэр таҕыста даҕаны. Команданы оһуоттаан хайыр биир тутаах киһи үчүгэй качестволаах. Дьэ, хитиэхт. О, эмиэ атааката суох хаалааллылар. Кэллигэ забегание оҥорааталлар короткайга. Булуогун үчүгэй. Бу улахан связующай оонньооччу итиннигэ үчүгэй диэ. Аа, хайдах баар хатайдык Үчүгэй барыта үчүгэй доводка, үчүгэй защита баар буоллаҕына пастыр киһи хайдах баар оҥоруохтаах. Талбытынан бэйэтэ дьэ подачалыыр. Манна тон пастыр. Доигровка бу бүгүн хаҥа хомуллуу буоланнар. Манна то пастыр киһиэхэ ыарахана диэн жеребьевка быһыытынан буолбут буолан били саҥа уолаттар киирэннэр киһи оччо пастыргар ыарахан оҕус. Бу уопсай сүбэ быһыытынан Леонид Филипповтаах площадка түөрт мячик оонньонор обязательно баар буолуохтаахтар. Ол иһин ити түөрт мячик оонньоммутун кэннэр күүстээх волейболиста общее сэттис нүөмэр. Тумфали центрга баар буолан биэрдэ уонна олох тохсус метрини ким да көмүскээбэтэҕин таба туһанна Егор дьэ эмиэ аны мохсоҕоллор биир мээчигинэн таҕыстылара. Көрөбүт. Тэҥкиси. Гоша подачаны тутар эбит ээ. Чүдү подачалата. Диагональтан просто скидка буолла. Ыарахан баначы күүстээх айаатаатын. Рискуйдаатын яққан. Айтал Кириллин бэйэтин задачатын кыайан толорбото. Нападение сыыһаны таһаарда сеткаҕа. Уон биэстии. Уу, подача хур. Планер оҕунаатыр. Битчинов Сергей. Бу биһи бу көлүөнэ волейболистара бу этиэххэ сөп холобур отуттаахтар уонна хүрбэлээхтэр олус күүскэ оонньуун икки күүстээх көлүөнэ быыһыгар ити аҕыйах хүрбэ түөртээх уолаттар бааллар диэн. Инник көлүөнэнэн кэлэр. Иһит да көлүөнэ аата самай-самайдар да эмиэ. Төрдүөн хастаахтар көлүөнэлэр оттон ити бүгүн биир тренер Илья Филиппов, Володя Окороков, ким Григорьев Дима да Олох күүстээх хамаанда. Придезников Степа. Придезников Степа. Лаптев Сергей. Иһи бастаан таххаргыты сэргэлэҕинэн таххан Ленскэйдэр маастардарын хамсаттаххыт диэ. Титулта. Өйдүүбүн ээ, манна бу полтинник хаҥа аһылларыгар китаһынча уонус уон игин булу да тыһылларга ыһылаах-хаһылаах күрэхтэһиилэр бааллара. Билигин иһи манна эмиэ волейболга хастаһылларгытынан биһи наһаа үөрэбит. Дьэ уонна көрөбүт, Саха сирин биир чулуу волейболиһа бэйэтин позициятыгар Голоков боростуой хос подача буолла. Егор үрдүк подачаны таһаарар. Голоков турнир Иван Таатта. Малышев. Малышев Олег эмиэ Таатта. Турнир Иван сүдүгүллээх оҕолоро интахханнар билигин биир лидердэр буолаатылар. Саха сиригэр дии. Саха сиригэр. То буолуттар бары бэйэлэрин саастыылаахтарыгар саха сирин чемпионнара буолла дии. Куолака иккистээн подачалыыр. Икки баанньа уолаттара дьэ экраҥҥа көстө тураллар. Ова! Хайа туох диэн буолла? Стручко Владислав. 19 саастаах. Биир эдэр уолба. Эдэр уол тахханар бу саҥа көрөбүн Эрэ көрүөхпүт. Эмиэ боростуой ос подача сопко олус үчүгэйдик кирсааҥҥа тириэрдэр булуок. Соҕотох булуок хаҥаһынан Стручков Радислав кыайбата тимээчик ол түмүгэр Боотурдар оскуолалар 19 уон буолла. Тула татаайып үрдүнэн. Аа, ити Барҕан истэ. Сэттис нүөмэр. Америкаана Андрей эмиэ үрбэккилээх. Уонна биир саамай үрдүк уҥуохтаахпыт метр 91. Ола! Дьэ бу. Шестаков Денис. Шестаков Денис. Хүрбэт үттээ уол. Шестаков Денис олоҕоттотугар хоҕотоҕон да. Амма уола. Диагонали поводу хабан. Москвата техничный бай уол, пластичный. Эмиэ буолтар. Таһыры тиийбэтэ Егор. Диагональга харыйдаҕаны бу үһүс сыыһалара буолла дии. Бастакы перерыв. Бүөтүр Бестрикеп Боотурдар ыллар. Мохсоҕол ылла. Мохсоҕол ылла. Дыбы көрөн кэбиһин. Туоля дьэбириин уолаттарыгар Бу дьигинэ Тумфали, Анатолий бары биир команда. Бүөтүр Бестрикеп командатар оонньуулар. Өйдөһүөх. Билин миэстэлэрин буллахтарына чугаһатыахтарын сөп. Куорат сборнайыгар оонньууллар. Онон иһин өйдөһүү баар буолуохтаах. Айсен арый уолаттар арый эдэрдэ гынан баран ити эн эппитин курдук сыантырдара олус үөйдэр таба табыллан оонньууллаллар ди. Онтон мохсоҕоллорго ити диагональга атаакаҕа атаака суох мохсоҕолготтон. Малышев түөттэн охсо сатыыр. Онтон Айтал буоллаана диагональтан доигровка Егор Пахарый чуть толлубакка сылдьар. Андрей Американов. Хайда эмиэ уустугурда. Приемнара барбата. Совко через блок. Дьэ олох үһүстээн атаакалатан кыайдылар бу мээчиги. Тумфали приемҥа Егор быһырыга дьэ по линии көһөрөн кыайда дии мээчиги. Блокаут. Колоков үчүгэй прием. Сопку атаакалыыр. Уу, блокаут. Дьэ, Костя кыайда бу мээчиги. Толя Анатолий Татаев арый успейдаабата. Түргэн паска. Саппата. Хойутаан хаалла. Оо, лидерыбыт. Дархан сыһан кэбистэ. 103 аҕыска. Чукутталынна. Бастакы сетка, бастакы сет, бастакы партия. Ото притирка диэн болар була дьүнчалыытаттахха. Дьаһаам эдэр уолбут Кирсан Подачалыыр ол гынан бу Кирсан уже бэйэтин сааһыгар элбэх титул ылбыт ол. Тумфали Вася. Комбинациялаан көрдөр иккис ниеттен Тумфали айда ырыскуйдаатылар бүгүн дианыбын бу партияға лаппатаарбах диэн. 11 нүөмэр таххар Саргылан Яковлев подача таҕыста. Э, вот Кирсан тур, били очко буолла. Кирсан подачалыыр. Дьэ эмиэ арыыра. Көрөр Совко атаҕынан. Даниил Лисачев аһары муударайдаата диэххэ сөптө. Ити таһаарыахтаа этэ буолла итини. Көрөрө бу. Боростой баа мээчиги сыһан көстө. Иккитинчи түөт уллааллар. Хүрбэ хаста. Тооньообута бу республика уровньугар оонньообута хаста буолла. Опыттаах Тити алқаска аһара мудурайдаата буолла. Там волейбол түргэн оонньуу буолла дии. Картык сыыһа решение ылыннын да бүттэр. Алка да Онон бастакы партия. Сүрбэ биэс сүрбэ счетунан Боотур Айсен Жиркотов командата кыайда. Бу атаакабыт дьэ. Петр Пестряков билигин үчүгэйдик үлэлиэн наада. То Петр МЧС командатын Россияны кыайбыт тренер болар булла дьэ. Бэйэтин ведомствотыгар онно улахан кыайыы дьигинэ. Биир улахан кыайыы. Биирдэ үс иккис буолбуттара биирдэ кыайдылар. Уонна үксэт хаһыриттан Кини тренер быһыытынан бу Дальнай Востоктан хамыйан читаалары, бүрээттэри кытары биһи саха сирин волейболистара оонньоонно. Билин Бастакы партияны Охсоо команда Ари приемҥа барда уонна пастыр Егор Егор Попов Арианникер киирэн Отоп командата стабильный. Туох табыллар, пастыр буоллара. Мен бастакы партия Костя ыспата ди. Атаҕынан биир прием оҥорон эмиэ наадала очко оннуттан атаакатыгар почти хеттон бырыһан кыйда. Биирдэ эрэ булуокка хайда. Түөртэ бэстэ атаакалаата, түөртэ бэстэ кыйда. Ну, барытын көрөн. Туолу Татаев холуура паас иккитэ ылбытын биирин аҕалта биирин тапта. Те малыш крайдар ди сетка кытытар оонньоочу диагональнайдар уонна доигровщиктар Боотурга э Мохсоҕолго Малышаптаах ким бэс нүөмэр Кириллин Айтал пастора пока Егору кытары связь олохтуу иликтэр. Дьэ билигин онтон Оксия Өссө биир улахан бөстүрүкүй болорор эбит. Бэйэтин кэмигэр эмиэ волейболист этэ саха иһигэр биир государственнай уонна сибээс иһитиннэрэр компания улахан должность үлэлээбит. То буола уолугар ыаллы кэллээди. Ааннык буолла. Дьэбилиин көрөбүт. Бу Ньургуну көрөбүт, бу эмиэ Саха сирин биир биллэр тустууга спорт маастара манна уола либералыыр. Бэргэн Иванов диэн либералыыр уруккатта ыныттан онньообут. Бу Ньургун Иванов биир улахан опыттаах либера либера диэн ыттан защитаҕа оонньуур кэннигэр аратаххын Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа Саха Өрөспүүбүлүкэтин волейболга федерацията Сүрүн спонсор Айрон экипировочнай киин өйөбүлүнэн. НВК Кубога. Тэһэрийдэрин харахтарын көрдөххө, буота кыаттарылларын олох өбүлээбэт буолуохтаахтар. Билигин тон основной тугунан киирдилэр быһалаах. Анатолий Татаев Туфали уһуннахтарына оннугар көрөҕүн да пастора балдаҕына Анатолий Татаевтан манныкка маастар команданы уһун арааһыҥҥа Харизмалаах дианнык. Ыһытаан-хаһытаан онно доруобайа да бэрт дии. Киһи куттаныан да сөп буолла сорох Дьэ, сопко опыт аата опыт, мастерство аата мастерство. Эдэр уолаттарга ровно туохтаан били бетоннаан биэрдэ диэххэ сөптө. Ыарахан мээчиктэргэ бэйэтин тугун көрдөрөн көтөҕөр. Лидер, лидер араазы көһүннэ. Бастакы партияҕа. 0-0. Мохсоҕол подачалыыр. Сопко атаакалыыр. Ыл-ыл. Оо, дьэ, хамаанна манна таба оонньообуттар буолла бу мээчик көтөҕүллүөн сөп этэ, дьэ. Бу доигровка суох буолан биэрдэ. Блок сопку атаакатын тохтоппутун. Аа, дигин энди мәси көдөхкө. Костя эмиэ блок, оҕотох блога ааспата, центральный. О, дебет, киитирэй, үчүгэй технически наһаа үчүгдүк оҥордо ити кислинияттан. Блок үрдүнэн, блоктан тэйитэн. Фоли оҥордо. Ыарахан мээчиги дии. Хадаҕана каатаммыт кэннигэр кэлин линияҕа расчеттаах. Бигэ дедоводка бар. Кирсан. Саргылан Яковлев. Саргылан Яковлевка сиэккэ аспытын блок аут оонньоон икки бииргэ баатыр туһатыгар буолла. Бу холобура Саха сирин волейбола бу кэмҥэ түргэнник оонньууллар дии. Үрдүк баатыстаналлар. Сопко бадаачалар гынан баран ыраах. Ирис. Саха сирин волейбола сен түргэнник оонньоотоҕуна Кыайыахтаах. Түргэн оонньуунан Кикки-кигэ. Күүһүр болохтоох түргэн оонньуу. Радислав Стручков ханьыр эбитий? О, Оло аҕыйах метр аҥарын сыста. Японияға Япониялар олох түргэнник оонньууллар да уҥуохтарынан арыый кыралар ол иһин олох акцент делают на быстроту диэн. Дьадоводка эмиэ баар. Егор үчүгэй баатык таһаарда. Блок аут. Васяттан уже хамыллан сыыспат буолла дии. Крайдары үчүгэй үлэлээтилэр, ол иһин счеппут иккис партия үтэртэбис тэҥник хаҕалаатылар эмиэ. Бу перевод мяча по линии блок аут буолла. Үчүгэй баатык түргэн баатык паастаата. Блин, блок успетдан. Бастакы нүөмэрдээх Айтал Шишигин. Оп! Антеннаны таарыйда. Ошибка нападения диэхтэн ньуччалыы. Саргылан Яковлев подача атаххара. Бэйэтин Горнайтан төрүттээх. Эмиэ да уот колоочуй бүрүйөмө. Оо! Хайа баарар былаһынньаттан тумфалига оонньоон эрэллэр. Блогу хамнатан эрэллэр дьон комбинациялаан үчүгэй баадабыкка кэлбитигэр этэ. Сразу хамнатан эрэллэр. Обратный крест диэн дэтэ. Диагональный доигровщик блок. Оба! Пай оонньоото онно кыайда. Бэккэ оҕолдо бу эдэр уол. Бу уолу билиити көрдүм уол. Үчүгэй уол эбит. Үс нүөмэрдэ Радислав Стручков 19-та. Метр 14 үрдүктэ. Манна комбинациялар бу. Пайф оҥорон. Сопко прием олус үчүгэй доводкалаах, забегание, Голоков албыннаатылар эмиэ. Эмиэ кинилэр курдук комбинация оҥорооруммуттара Түүт туохтара табыллыбата, иннигэр биэһэн кылгас буоллаҕына нуурга киирэр, онтон четверка иннигэр биэһэҥҥэ киирэн хаайахтаҕын арыый хойутаата диэххэ түүт хайдах эрэ өйдөспөтүлэр. Кирсан итинник комбинациялары көрдөрбүтэ буолуо да? Көрдөрөн буолла. Көрдөрөн баран оҥордо. Чуть-чуть табыллыбата. Биэс биэскэ. Биирдэ эмитэ оҥорор. Алта. Соһутан биирдэ эмитэнник оҥорор үчүгэй буолааччы. Олус кыраһабай. Хамаандаҕа да эмоционально, психологически үчүгэй. Оо, Васяны дьэ маннык подача сыһырын олох көрөөччүм суох. Хайдар тугу эрэ табыллыбата. Площадка кэтитинэн сыыһа барда. Мячик алта-алтаҕа. Чугас түргэн чурапчылар оонньууларын көрдөрөн эрэллэр. Альберт Бродников школата диэххэ, Попов олус үчүгэй прострел. Довукка кэллэ даҕаны бастыыр уолга наһаа үчүгэй буолар. Киһи дууһата олорор гына диэн. Туу баарын да тоххуна туу. Ахсыс нүөмэр таҕыста. Кай Адамов атаака таһаардылар. Үрдүк да булуок турар ээ. Мохсоҕоллорго Манна то паастыыр киһи Оба! Кай паастаата сыантыкар аараллары Константин Саппо. Егор Попов оҕотох пааһа булуоктан ити площадка түһэ алла хетте хеттэҕэ. Костя то биир булугу кыайыахтаах буолла киистэтэ үлэлиир эрийэр бөҕө буолла. Кирсан Оксе доводкалар ыраах сеткаҕа. Блокаут. Голокап да? Э, үс нүөмэр. Радислав Стручков, эн кайгыр. Таба көрбүт ол. Кыйда, иккис мячин кыйда. Егор хитрей бай. Сыа быраамисты балаакы. Костя диагональтан Попов защита бар. Туран эрэ Хитрей ыстаммата хардагар. О, көрөн туран молодцы. Ыарахан мячик. Уһун баада игровка дьэ сыыһа бөҕө кэнниттэн мохсоҕоллор мячик ыллылар. Тоҕус сеттэҕэ буолла. Тохсус мячиги. Дьэ быһырыга табыл. Площадка! Силовой лук тохсус метра линии түһэрдэ. Уонус мячик. Үс мячигынан мохсоҕоллор дьэ быһырыгар. Төрдүс подача үһүс подача көтүөх. Егор Дьымын хайыыр эбитий? Дьэ булла баһыла. Эмиэ силовой. Оо, быһырыгар намтатамс. Оттон маннык охсуохха наада дии. Оттон аннык күүскэ охсон, күрэхтэһиигэ именно күрэхтэһиигэ күүскэ охсон киһи эбиллэр ба. Дөрүс күүрдээтэ. Сокко хайыыр эбитий? Костя подачатын сыыһан бэ. Дьэ доигровка буолла. Тэк, ахсаана тэҥнээтилэр онно. Первый нүөмэр. Сергей. Сергей манныгы ыспаата. Волна диэн комбинация. Блок хойутаалла дии. Кылгас кэнниттэн сразу сразу киирэн четверка. Сопко кистээн общая подачатын тутары. Эй! Подача да барда. Барда, жайка подача. Олох сүүһүнэн көтөр буолуохтаах чааска мээшик. 12 подачанан оонньууну тэҥнээн истэ. Уон уоҥҥа оҥордо. Ити бастакы партияҕа эмиэ приемдара хайдах эрэ барбата, билигин эмиэ ити приемдара барбата эмиэ ыһыллан Кирсан наһаа да бэккэ таһаарда. Үчүгдүк таһаарда. Олох илиитигэр ууран биэрдэ. Боотурдар инники таҕыстылар. Эдэр уол, эдэр уол уол бэккэ паастаата. Көр ити. Ыныр түргэн оонньуу. Көтөн иһэр киһиэхэ илиитигэр ууран биэрдэ дьэ. Дьөчүөй подача диэн маннык. Төрдүс подача сэттэттэ хаҕалаабыта уонна уже биир мээчигинэн хамаандатын иһэр таһаарда. Эмиэ да водка оһох Егор эккирэтэр, Паев оонньонор, Либеро көмүскээтэ. Аукка дьэ ыараханнык уһуллуннулар сопкуо подачатыттан. Мохсоҕоллор ахсаан 11-11-гэ. Икки өттүттэн долгу ыарахамматык барда онуттан аукка хаайбыстар. По линии гитара. Радиславпыт подачалыыр. Оо, дьэ эдэр уол кыдьык. Олох ыраах баайы сыыста, мээчик ыраах көтө турда. Баадырдар бэлэхтээтилэр. Технический техникатын эбэн бирдаҕына үчүгэй буолуох. Тохсус нүөмэрдээх Денис Шестакову көрөбүт. Уолаттар уһуктан эрэллэрэ. Планер кэллэ. Доводка бар, край. Трос. Трос. Вася тиийбэтэ быһалаах дии үрдүгүнэн. Билигин хатылааһыҥҥа көрдөххө бэйэтэ ыста дыбыт. Васяны сразу сынньатар буоллар төрдүс нүөмэр таҕыста. Олег Малышев. Оттон эмиэ Малышев результатынан арый кыра улу гынан кулуура Тумфалин Хабаровскай гин шөй школына барда дии. Да. Кырдык замираннанылар. Кырдык ханнятан туоратык онньуну туораттан көрөн ылар үчүгэй буолааччы. Оо, сопкуо тиийбэтэ, атаака хоох, доигровка баар дьэ манна. Эмиэ Паев борустой оонньуу баран эрэр. Абыты, дьэ буолла. Голокапка тоҕотох. Оо, туох буолла? Сиэккэни таарыйбыт. Ал түһэн баран таарыйда быһыла. Ати. Таарыйбатах аут аут диэтилэр да. Да? Потом оттотугар батараһаайбыт курдук. Ото бу телевизионный туохха араа курсугар итинник буолааччы. Били кылгас буоллаа дии. Үөһэттэн көстүүгэ мээсик туохха түһэн хаалбыт курдук. Биһи поле дии турбуппут аакка барар. Албыннаан бистэ блок үрдүнэн. Дьахсан тэҥнэс 14 12-ге. Наһаа үчүгэйдик аҕалаан бараннар мохсоҕоллор биир подачаҕа түөрт мээчиги биэрэн биспиттэрэ оҕуста диэххэ. Ахсаан 14 мээчигинэн тээх Боотур, 12 мээчиктээх Мохсоҕол. Иккис партия Филиппеп. Леонид Филиппов подачаҕа Саха многоборье спорт мастера, атаҕа оонньуута спорт мастера Лөккө атлетикаҕа хардынныр спортсмена. Бэһис нүөмэрдээх Айтал Кириллин хүрбэ аастаах уол диагональ 13 мээчик аҕалла Мохсоҕолго уонна бэйэтэ же подачалыыр. Мохсоҕоллор наһаа уустугурдубакка расстановка туран эрэ оонньоон эрэллэр дии. Диагональ игин диэн арахсыбакка, доигровщик диэн арахсыбакка. Гоша эмиэ да уотка оһох буолан паас суох. Хай бэйэтэ так. Аут. Онно то жеребьевкаламмыт ханнык оонньооччу түбэһэрэ биллибэт буолан манна основной комбинационный оонньуу олох уустук буолан оҕолорго. Оонньуу буола турар бириэмэтигэр үксүн оонньоспут командаттан оҥорор буолаа. Чэ манна оонньооччу бэйэтин сатабыла диэ. Үөрэҕэ сатабыла. Өйдөһүүтэ. Бу эмиэ өйдөһүү тахтыбата. 16-13-кэ буолла дьэ кыдьы боотурдар Мохсоҕол арыйда. Бэйэтин сыыһаларыгар дии. Бэйэтин сыыһаларыгар приемҥа уонна тете паас пааһыбыт өйдөһүлүк. Наһаа борустук оонньообон комбинациялаан диэн хамаанда биэрдэ уонна уһуктун диэтилэр. Оттон бу совкола айдар уолаттаргытыр олох Бу элбэх хас да оонньообу курдук үстүү булуок таһараллар дии. Дьэ булуок үрдүнэн оҕуста. Уон төрдүс мээчик аҕалла. Көрөр үс булуок таҕыссар, ону ити по линии... Э, Кирсан намыһах буолла дии кырдьык. Кирсаммыт уо хэттэлэ уонна метр хетте уон аҕыстаа эрэ. Доводка баар, кис... О, взлет быһырык арыйбытаан буолла, булуок. Хайа перерыв, аллахай сөпкө дьаһайдым, дьаһаммыт Петр Пестряков уолаттара сразу ситэн кэллилэр, 15 мээчик ыллылар. Алты зонаҕа быраҕан кэбистэ дии. Боростуой холкутук онно. Эмиэ ол Кирсаҥҥа үрдүк. Кэллэ дьэ мээчик оонньонор. Кирсан бэйэтэ атаакалыыр. Дьэ защита барда. Сопко көтөх. Дьэ бу аата дьиҥнээх волейбол. Поле! Олег Малышев көрөн-көрөн тохсус миэтэрэ бэһис зонаҕа ахсаан 16 мээчик аҕалан 16-16-ҕа буолла. Костя үлэлээн көрдө, лох бары эпизодка барытыгар кыттыста ол гынан баран дьэ мохсоҕолор бэккэ көмүскэннилэр. Үчүгэй перерыв ыланнар аха. Кирсан скидка ааспата. О, Чурапчинская школа. На полметра Егордаах оонньоотулар. Кирсан бырахпытын ити страховка үчүгэйдик оонньоон. Радислав Захаров. Дьэ хамаанда буолан эрэ бүттэн буолла. Намана кыдьык бу түгэҥҥэ ыытан кэбистэххинэ хитер устуга. Концовка, блин, концовка. Айсен Жерготов сразу перерыв оҕуста, балаһанньа устуурбутун өйдөөн. Билигин подача мохсоҕоллорго 18 16 мээчик көтүөҕэ. Төрдүс нүөмэр Олег Малышев дьэ подачалыыр. Тутуон наада. Свисток кэнтэн аҕыс сөкүүндэ Савака Боростуойдук подачалаата перерыв кэнтэн. Бу манна Боростуой маата. Киһи оонньуур мээчигин Уһатта, уһатта. Кирсан Эверстеп сирээх эрэ сэргэх паади. Уон олох оҕобун диэ Уопуттаах туохтарга хамаанда биэрэһиннэр булуо. Бу Попов Егор табылымаары гынна паа. Айсен эмиэ хөпкө подача перерыв ылбы курдук буолан таҕыста. 18 уһаттаҕа. Чүм баҕара бунаата тирдэлокка кэлбитигэр хараада. Үрдүк буолла дьэ уҥуоҕа үрдүк Егор итинникке олох. Килебе олохтаама. Бэлэм мээчик диэ. Онну арыйууларытан. Сэргэхситтэ. 18 18-ка. Радислав Захаров. Сопко маны приемҥа ыыспат буолуохтаах бэйэтэ атаакалар. Егор! Егор Попов дьолох хам баттаан бистэ. Разыгрывающий пастыр киһи үрдүк уҥуохтаах прыгучая эдэрэ. Ити бу мохсоҕоллору ити блок көтөҕөр булуохтаах. Мохсоҕол подачалыыр олох бытаан баайы голока приемнаата сопко атаакалыыр ол. Ыарахан байнаачыгы сопко Константин ыарахан байнаачыгы Нападение кайда дьэ. Блугу тоҕон ханыста. Боковой баатык ити арсенала элбэҕэ бэрт буолан дии. Намыһах эбит киниэхэ аны ити ойоҕоһуттан охсон блок аут. Атыттар бахтардык көрөн О, баккалла. Кэннитигэр Егор тугу оҥорор эбитий? Оттокуокка уонна зонная атака центральная кытары сүрбэһис мээчик мохсооллорго Оонньуута бараары гынна дии. Оонньуута да ити нуулу оннотто кылгаска. Үчүгэй баатыка кылгаска наһаа үчүгдүк оонньотто. 11 нүөмэр Егор Попов Саргылааны туохта заменалаатылар. Боростуой подача буолла. Сопко диагональтан түһэн мээчик түспүтүн кэннэ таарыйда диэн буолла. Сүр Полеҕа түһэрдэ. Полеҕа түһэрдэ. Ээ, хуох таарый. Таарыйда диэтэ. О, ты повтор буолла. Сүрбэ-сүрбэ буолла. Бу үчүгэй бал күүстээх подача ханна. Маны сразу мохсоҕоллор Арый боростуойдук биэрдэ. Оонньуу барар. Туран охсуу. Аут. Ити миэстэтиттэн охсон буолар. Миэстэтиттэн итинник бул Айтал Кириллин сыыһан кэбистэ нападениеҕа. Айталы тохсус нүөмэр. Куулар, куулар маан били сыыспытын туох билин куулар оттон күүрдүөхтээх. Куулар билин түргэнэ, дэ түргэн паа көрдүүр буолуохтаах. Көрдүүр буолуохтаах диye. Егорга этэллэрини. Сопко дьэ подачатыттан кайан тахмаары гыннылар. Үс. Бэйэтэ приемнаата куулар. Үчүгэй бодоводка баар. Поле это баар дьэ. Дьэ куулар таххаат даҕаны бэйэтин мээчигин сүтэрбэтэ нападение кыайда хүрбэ биир хүрбэ бииргэ. Бэйэтэ приемнаан баран олох ууннукка түһэрдэ. Радислав Стручков. Маан сыһан биспитэ дьэ быһырыгар подача ок боростуойдук. То манна боростуойдук биэрэр. Төгүннүк подачалаатын даҕаны сразу атаакалар буоллаан дии. Денис Шестаков манна мүччү туппата хүрбэккэ хүрбэ бол. Кирсан бэккэ да хаадда эмиэ по месту уоннаттан. Үрдүгэ даҕаны, уһуна даҕаны ровно буолан диэн. Денис Шестаков подачалыыр, бэһис зонаттан планер оҕус кэллэ. Егор өйдөспөтүлэр, атака оһо доигровка. Либер үчүгэй баады көтөхтө. Ок, наһаа кэмҥэ бараалла. Зрячий, да? Калитка дииллэр. Ньуччалыы эттэххэ первой зона көрөн ахсыс метрэ баран. Костя кэрэтэн көрдө да иһиппэтэ хүрбэккэ хүрбэккэ. Эдэр уол иһитчи киирэ аалла ити паастыыр уоллара. Командная ошибка диэн. Команда иннэ эмиэ өйдөһүү ынырык наада. Кэннигэр наар уолаттарбын этээччи мин кэннибин көрө сылдьан. Онно эмиэ хаста элбэхтэн ньаан өйдөһүү таххарынныка. Бу кэми диэххэ да, Сергей Голоков итинни мээчигэ биир блоккаттан батара хаайар. Дьабаатырдар биир мээчигинэн инники таҕыстылар. Сүрбэ үс, сүрбэ иккигэ. Иккис партия хаамай саамай Оннотон индивидуальное мастерство баһарар булуохта билигин съем наада. Саргылан Яковлев подачаҕа. Кинини планер. Доводка мираах пай буолла. Олег Малышев наадалаа мээжиги же куоттаран бистэ. Оннук сукка. Тиийбэт пааһын сирдэ ди. Аа кохсум истэ. Инник сукка эдэр уолга биэрэн бистэ. Оннук сукка нигинен Мин эбитим буолла холобур ити кууларга иһин биэрэм этэ Доҕойкаҕа. Эппиэтинэстээх баал. Оскуота. Эбэтэр ити иккис линияҕа. Вася мин хаайыам диэн. Туфлига биэрэм этэ. Довоккар тиийбэтэ диэн. Довокка тиийбэтэ, уже туалет тадаайабын таах хаалаалла. Пай оонньуохха диэн буолла. Тумпали саҥа киирдэ четверка. Четверка. Эрдэттэн киллэр бырахтар эбит. Планер эмиэ кэллэ. Быһырга да уоткар эмиэ тумпали. Булка ыарахан маатык буолла. Котел бараҕан истэ. Либераллаабата. Сүүрбэ сүрбэккигэ Боотур иккис партияны эмиэ ылла. Мен авараччы Тумфалины эрдэ киллэри хабаарата. Биир очконна. Долукалар куһаан буолан иннер расчеттааннар араас Тумфалин таһаарыктаахтар этэ. Опыттаах дьыаланы оҥорор киһи. Диһаныыбын. Билигин үс партия бар. Дьэ, балаһыанньаны кардинально этэргэ дылы олом миэстэтин толорутар буоллар, саҥа Ростовновка киирэбит диэн буолла дии үс партия. Оттон мохсоҕоллорго, боотурдарга Айсыаннаах өттүлэригэр олох кыайан иһэр дьон курдук кыайан иһэллэрэ, чуолкайдык кыайан иһэллэр. Ол иһин бары маннык лучше расстановка халаллара буолла да. Кыайан иһэллэр хамаанданы олоруппатта была. Улахан олоруппата буолла голука күн. Чүлдүгүн уонна пастыр Сүйдүк пастыр. Кирсан дия. Доводка баара, прием баар ол иһин үчүгэй баатык. Кылгастарын да үлэлэтэн ыланнар. Сыантырдар дия. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа. Саха Өрөспүүбүлүкэтин волейболга федерацията. Сүрүн спонсор Айрон экипировочнай киин өйөбүлүнэн. НВК Кубога. Дьэрэ, Петр Бөстүрүкөп туох балаһыанньаны оҥорор эбитий? Кыайа үөрэммит тренер иһин биир билэр буолла ээ, маннык балаһыанньаах туу, ханнык дьаһалтаны хамсаныыны оҥоруохтааҕын. Аата билэр олордохторо. Уолаттар да иһин уопуттаах оҕус. Аата бары уопуттаахтар. Туугуналлар онтон Лаша хата оонньуунан билэн олороллор. Персональный Егорга задание кэллэ. Билигин билигин дьэ бу манна Егор Поповтан тутулуктаах. Бу хайдах оҥоруттан. Онтон доводкалара, доводкалара наһаа харамайдыыр. Оттон баһаран эттэххэ доводка диэн подачаны бастакы касание буолла дии. Билигин Ньуччалыы эттэххэ. Ким үчүгэй доводкалаах ол команда кэлэрдэ. Билигин олох оннук буолла. Волейбол хаамыта дии. Доводка олох Оонньуу олох биир улахан эппиэтинэстээх улахан барыһын. Оттон сорох хамаандалар икки генерэ прием икки волейболиһы подачаны ыларга туруораллар дии. Пилоттарбыт түөттүү буолан тураллар ону доводка тириэрдибэт. Дьүөрэниэхэ наада, дьарык наада дьэ. Аннык буолла. Боотур подачалыыр. Куулар тугу эрэ Куулар уһугуннаҕына бэккэ Аһылыннаҕына уосуна. Кэпсэттэ быһылаах. Ой, иккис касание. Егор намаһах түргэн баада водканы үргүлүү гитарыгымыта табыллыбата. Биир нулга эйс. Андрей Американов. Ары үрдүк. Барыыта диэн комбинация оҥоро сатаатылар. Ол да бу Толя Татаев кылгаска киирэн баран кыратык тохтоон ыллар, ону пастыр киһитин биэһини диэн биэриэхтээх. Ону арыый да мыһаҕа биэрэн бистэ. Очо били блок ыстанан баран түһэн хаалар. Ол бириэмэни хаайыахтаах. Дьэ, мячик тиийбит курдук. Прием бар, доигровка диагон. Тохсус. Кулар. Кулар блокка тутта. Аян дьэ блокка спокойно. Биир иккигэ. Кулар буну чорчуга үөрэммитэ. Альберт Бронников. Иитиллээччитэ. Аны подача, о, дьэ, Егор оонньуута олох барбата. Үс бииргэ үс мээчик боотурдар тустарыгар. Пас бар, Гоша. Радислав Стручкова миэло хам тутан бист. Икки блок. Бу. Охсуһуох Гоша Кирсан диагонали таһаарар аалта. Эл. Поле-поле болла. Бес бииргэ олохха. Бес үс партия Мохсоҕол кент Улахан утарсыыны оҥорбокко иһиллэр. Дьэ туох диэн баһаарылларый? Куулар эмиэ айааҥҥа олох оонньуу барда. Соҕолор оонньуулар уусна ыарахан наатыктарылар. Тэкки мээчик кэннэрин куулар кайда. Толя Татаев булуога. Волна комбинация оҥоро даҕаны Толя Татаев уубутаев буолан көрөн. Аахта диэххэ. Хамбаттаан бистэ. Гологов эмиэ приема тэйиччи сопко эмэ дьэ доигровка буолар манна ылыахтарын наада мохсоҕолуу атааката суох. Кирсан диагональга сопко биэрэр Ливер көтөҕөр паас барбата. Нөҥүө баран хаалла. Алтыс мээчик за счет Мохсоҕоллор биэлэрин сыыһаларыгар хамаанда сыыһатыгар ити. Простой Бу сопко Константин рискуйдуур. Маннык сопко рискуйдаан. Кыайан иһэр команда оттон ити Ленскэй кытта оонньооһуҥҥа оннук буолааччы. Инникитигэр бардахтарына Ыарахана. Барытын рискуйдуур, оннук кытара табыллаах диэн буолаалар, онно дьэ ыарахан. Доводка бүтээҕэлэр диэ. Пролонгиналарга уустук буолааччы. Биһиэхэ бу Ленскэйтэн кэлэн бу турниры бэркэ киэргэтэ Ленскэй эрдэттэн саҕалааччыбыт. Эрдэттэн счету тэн инник ылбыт түһүөххэ наада ийэ. Боотурдар сэттэ мээчигинэн мохсоҕоллор түөрт мээчиктээхтэр кыайыы. Бэрт комбинация буолла гынан баран Боотур оонньотор. Атака суох туран эрэ маннык Оксия блок площадка буолла. Бэһис мээчиги ыараханнык ыллылар доигровка. Мохсоҕол командата эмиэ куулар. Тумфали Василий. Вася ылла да? Вася ылла. Где-то Вася уһугуннаҕына любой мээчиги хайайда булаччы. Эй, подачаттан дьэ иһинэн кэллилэр ээ. Алта сэттэ буолла. Мохсоҕол икки мээчик ылла даҕаны оонньуу тэҥнэһэ түстэ. Костя уһуой да уотка Кирсан диагональга блок тутар. Иккис блок. Егор Канирович, Егор Либера оонньооток. Егор атаагалыыр. Өссө биирдэ. Намыһах уонна итиччэ улахан блок да. Кэтэһэн турар блокка ахсыс мячик боотурдарга защите. Блок үчүгэй буолан биэрдэ, пааһа үчүгэй этэ. Линиянан көһөр атаабыт кыратык тиийбэтэ. Миэстэ баар эбит ажигина. Антыанна уонна блок иккардытыгар. Оле! Кирсанын көрөрө бу. Эх, ох, үһүс. Сергей би. Сергей Битчинов, да? Тохсус мээчиги Кулурус да дьэлиибире. Васян ылла эмиэ. Бэһис зонаҕа по диагонали олох тохсус метрэ түһэрдэ. Соҕотох булуоҕу. Эмиэ ыарахан долук буолла. Костя прием үчүгэй. Дьэ. Оо, Поле. Поле, мете. Опыт диэн, Көрөн, көрөн бырахта. Төрдүс, төрдүс метр олору ыкпай почти притык. Площадка кытытыар барахпытын ливера. Либера ошибкада. Уонус мячик кэллэ. Ондар ыксаан хааллаҕа подачатыгар. 18-ка Боотур. Голокоп эмиэ боростуой хос подача буолла. Онус нүөмэр Захаров Радислав, да? Маннык үчүгэй долука кэлэр туолар. Оннугара тахсыбыт. Отоонньубут таһыма бу слистаах амаллыбы хамаанларга о Костя баннык оонньуур буоллаҕына кырдьык ыарахан буолла дии. Походу олох быыкаайык места батыраһаайым истэ. 4 на 5, 4 на 4 диэбит. Кыранан аакка түһэрдэ, сокко. Аап буолла. Аап буолла. Өссө о аны быары булуок. Толи Татаев. Коса на камень диэх көһөптө. Икки опыттаах Мохсоҕол инники таҕыста 11. Тамааҥҥа иккис партияҕа даҕаны маннык хас тэҥ счеттар оо дьэ наадалаах кэмҥэ Баатыр 11-11-гэ Хоһоон бабылааччы уонна подача сыһаллар. Хитэн кэлэн баран дьэ Андрей Мерекэнэп подачатын көрөбүт. Андрей Маан силовой Дарыһымнатын. Ова! Дьэ быырык олох. Марита да Марита буолла да. Вот, просто взлет буолла, просто взлет иһинде. Үргүллү барыы Успейдан. Хайда. Түргэн маайны. Улам мәшик секаттан тахсан истэҕинэ. Олох түргэн. Блок успейдавата, успейдан илиитин иһдэ хэмпэтэ блок. Ол Дьэ, Костя көрдөрдө баар. Кирсан иккистээн биэрдэ. Бу манна либера арый тахсан биэриэхтээх этэ. Эбэтэр ити кууллар наһаа иһирдьэ блок кэннигэр олорунан бистэ. Түккэ туран защитаҕа ылыахтаабыта. Эбэтэр нөтүөттэн иһирдьэ киирэн хааллаҕына, четверка иһирдьэ киирэн хааллаҕына, кимин либеран тахан биэриэхтээх иннэ. Это бу Биллэр это бу сопку иһирдьэнник олох иһирдьэ хаайара. 3 метр адия. Ол тадай Иккистээн олордо комбинация. Егордаах Егор центральный Анатолийга Кистээн мээчики тириэттэ, Толик киһин сыспата. 13 мээчик аҕалла. Кылгастар ыллаан билин блок хайдыан наада Егор. Билин это түөккэ. О, Кирсан эмиэ соппуону олох күлүлэт-күлүлэт болор бырыга Костя оккаһайымст. Односторонний ыллаан Ана биирдик барааллар дии. Леонид Филиппов. Буол хайда. Прыжокта эбит, а? Блог успейдаҕына, Толя Татаев. Бэккэ олду. Дөгүндү көрөөччүлэр көрөн кэбиһин. Саха моногоритын спордун маастара бүгүн оонньуутун кыайыылааҕа легкая атлетика аһаха смена волейболга маннык оонньуур. Оонньоото. 15 мээчик аҕалла, манна замена буолар буолла. Кай Адамов таҕыста. Мен аҕарты пас пас үчүгэй буоллаҕына уол саайыаҕа. Кай даҕаны дьэ. Ата Кай даҕаны Леня да хайа. Толя подачалыыр, оо дьэ. Икки мээчигин биир мээчигинэн сотторон истэ диэххэ. Ото баары баар курдук буоллахпыт дии. Төһө да Анатольевна харыстаабыппыт инниэ. Сыста да сыстаҕа дии. Аа, ну. О, Ксения. Ыарахан баа балаһанньаттана Егор Бэппаайы решение это баһаарынылынан эмиэ кылгаска оонньоон 16 мячига аҕалла. Бу. Кая Адамовын ити прыжога үрдүк буолан көрө. Ова! Андрей Американов үс булуогу кыайан олу үөрүүтэ халлааҥҥа тиийдэ. 15 мээчик аҕалла. Бригада баарыны үөрэ дэрги. Молодец. Командаҕа үчүгэй. Команда. Кая Дама. А, Кая Дама иккис. Оскотун аҕалла. Иккис очкотун. Он хэттис мээчиги кыайда. Ол гыдьык үрдүк эбит ээ. Захвата аһар үрдүк эбит. Метр аҥарын үрдүк. Сай сайбат даҕаны скидкалаан биэр. Ынды приемҥа ылыр куһамалааччы. Охсууну бутан киһилар. Вася эмиэ аҕыйах сантиметрынан сыыста, рискуйдаан. Нара тэҥнэһиигэ голока подачалыыр. Сергей Ханиров тоҕо эрэ рискуйдаабата да вот колус үчүгэй. Барыттан үллэтэн эрэн. Аалпала. Оо, Васик кистээн эмиэ аал. Дьахсаан уа хэттэ хэттэ буолла. Кэннигэр Радиславы таһаардылар. Приемҥа таһааран Кай уларыттылар, заменалаатылар. Да водка эмиэ суох. Доигровка баар гынан баар. Оп, О, Леонид Филиппов. Радислав Захаров Леня сыһан да прием. Леонид Филиппов күүрэ аллыһылаан. Ара күштээх эмиэ волейболга. Баар эбит миэстэтигэр. Бар бар. Ары кэннигэр олоруохтаан. Дьэ да вот Брейковай доигровка Арыы ыарахан мээчик буолла да барта Вася тумфалига барар буолла. Туалет аҕалбата. Уһун доигровка мээчик Сопко эмиэ скидка. Судья мээчиги Боотурга 18 18-ка. Либеро оонньуута О, сетка явно. Троска түспүт. Дьэ баар Егор көтөҕөр. Үчүгэй мячикка үчүгэй атака. Тохсус нүөмэр. Блок иккерден хайда. Аян куулар олох. Тоһоҕолоон бистэ дии мячигинэ. Күүстээх охсуу буолла. Бу. Нырып точный. Булой иккардынна. Он тохсус кырыһылай мячик был Егор подачалыыр. Подача миэстэтигэр баар буолуна. Силовой. Ау, дьоллох аҕыйах сантиметр. Бэйэтэ даҕаны. Чуть-чуть. Чуть-чуть мячик бараалла. Рискундуннар да рискундуннар. 19-19-ка. Кирсан. Вот колус үчүгэй. Аут бараал. Аасарыйттамыллыбата секке баран. Баатырдар эмиэ инники таҕыстылар. Айтал Кириллин таҕыста иннигэр. Атаакаҕа. Кирсан иккис подачата. Күндү көрөөччүлэр бу уол олох өйдөөн көрөн хаалын. О, эттэлээх. Уонна ити. Биһи Саха сирин саамай чулуу волейболистарын олус көҕүлээбит. Бэт бравия. Сүрбэ-сүрбэҕэ ылаллар. Көрөн туран. Опыт диэн итинник буолла. Куулар Голоков бэлэм бэлэм оһохторун хаалар. Кууларга кэйэн мээчик кэлбэтэҕин Вася Тумфали бииргэ бараҕын. О, түргэн мээчик түргэнник. Блок тахсвейдаан таххыбата хүлдэ биир. Толуйка түргэн аһайдылар ha. Хүлдэ биир хүлдэҕэ. Концовка. Бо. Кирсааннаах сопко. Оо, Костя диэн олох. Лаппараах барда, хүрбэ бии хүрбэ бииргэ. Блин, Мохсоон хамаандата бу партияны хайаан да ылыахтарын наада. Уһаттахтарына киисиэхтэрэ сөптүү. Биир кэм олох оонньоон биһиэхтэрэ дьэ. Да. Буолагаба хамтык баттаан барда. Так кыратык бытаан, кыратык уһун буолла да булук успейдир буолла. Ити. Бэйс нөмер. Именно блок. Айтал Кириллина. Блокка ден киирбит баһалаах. А, блокка. Именно блокка киирбит. Икки блога ди. Петр Пестряков. Петр Пестряков олох саамай наадалаах кэмҥэ наадалаах замена оҥорбут. Илиитин иһирдьэ угарабыт үчүгэй баайдык. Блин, один, Дьэ Толяны, один в один тутта. Толя мин ыаллабын осыһымыан наада подачатыгар. Үөрэнэр кэмигэр дьэ быһырыга боростой гынаман диагональтын оло булок Сүрбэкки смячиги Лучшийдик атака аллылар. Боотурдар уонна тохсус нүөмэр Денис Шестаков. Боло стабильно. Так күүстээх кыайан иһэр хамаандаҕа итинник буолар дии. Туруос көмөлөстө диэххэ. Сүрбөй сүрбөскө бэттэх да хаалан хаалыан сөп этэ. Чэ бу куулардаах Тумфали Вася дьэ маннык балаһыанньаҕа олох кыайа үөрүйэхтэ. Оо, аалка бараалла. Чуть-чуть. Дэрэ, бүт хүмбэскэ буолла. Икки боростуой басыкка. Перерыв Петр Пестряков булла. Сөп булла дии. Москва командата. Матчбол буола турар. Үс эрэ партия баран хаалар маннык улахан күрэхтэһиигэ маннык үчүгэй тэрээһиҥҥэ бастакы оонньооһуҥҥа сибээс кыан олохтоммото. Үс Чурапчы уола основной костяк буолан оонньуу сылдьаллар. Бир блока такая, бир блока, давай. Съем диэн волейбольнай терминология билигин дьигинэ мээчиги защита турар хамаанда барыстаах курдук буолар буолла дьэ атаакалаах. Онон этэн маан эппитин курдук Егор Поповка үчүгэйдик тириэттэхтэринэ. Билигин долуокка биир үчүгэй Икки үчүгэй атаака бар. Мохсоҕолго ыаллааччылара дьэ доводка баар уонна бэйэтэ атаакалыыр. Томфали бэйэтэ приемнаата, Гоша тириэттэ уонна бэйэтэ же кыайда бу мээчиги. Сүрбэ түөт, сүрбэ түөткэ. Айтал Кириллин икки блогунан командатын брейк биир боростой подача кэллэ. Оо, аут. Наһаа үөрбүтэ мааҕын ол иһин үөһээҥҥи волейбол таҥаралара манныкка арый эрдэ үөрдэххинэ эмиэ накаастыыр буолла аут тахсан Кирсан арыйда үрдүк биэрдэ да Пастыр пастыр улар арый рискуйдаата кылгаска бере. Костя пастыр туран эрэ Оо, блок Дьэ бу баҕас манна ити сүрбэ сүрбэ биэскэ. Куулар ити лаатын көрдөххүнэ иннэ защитатын арый мөлтөхтүк өннүбүт. Ини ини барытын хостуохтаах кини. Углом назад это кэннер турар была итиннэ. Аут. Сүрбалта матчбол. Батырдарга биир матчбол. Мохсоҕоллор мааҥҥа балаһынньалар эмиэ төннөн кэллилэр. Бүтүн өссө биир перерывтаахтар. Аны туһаналлара да туһамматылар. Андрей Американов дьэ мааҥҥа Оо, дьэ күүстээх подача буолла. Кэллэ, кэллэ. Шанс. Доводка Егор Ханир. Оо, олус күүстээх. Сергей Голоков. Олус жирный диэхэ. Эмис точканы туруорда. Сүрбэһэтте Хөрбэбиэскэ бастакы Кубок НВК бастакы көсүүтүгэр бох Айсен Жирготов Боотур хамаандата 3-0 ахсаанынан кыайда. Петр Пестряков Мохсоол хамаандата арый уһуннук хомунна диэххэ дии. Тудуукалар барбакка. Туох либерэбит арыйдаҕына Егорга мээчик арый тэйиччи кэлэр буолан атаака суох. Олус сэргэх диэххэ хайда эрэ Мин көрүүнэн паас уонна добукка. Чэ, туох диэххэ. Этон жребийинэн хамыллар хамаандалар буоллахтара. Дьэ манна кырдьык үстүү, түөртүү биир хамаанда оонньообут уолаттар бааллар, олор бэйэлэрин көрдьөөн көрдүлэр. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, бастакы бастакы оонньуу түмүктэннэ. Алгыы дьэ киирсиилэр буолан иһиэхтэрэ. Бастакы кыайыы кэллэ дьэ. Туох аналаах тураҕын Күрэхтэһиибит олус интэриэһинэйдик саҕаланан эрэр. Олус интэриэһинэйдик саҕаланан эрэр. Бастакы оонньуу буолан уолаттар долгуйаллар, кыратык спортивный долгуйуу бар, онон аһартыбыт. Онно командабын үчүгэй баайдык эдэр уолаттары талбытым маарын жеребьевка кэмигэр. Онон сөпкө таллым диэммин бэйэбэр бигэ эрэллээхпин. Бастакы күүстээх, опыттаах хамаанданы кыайдыбыт. Эдэр өтөн хаастаах оҕус уолаттара диэххэ. Онтон биһи хамаандабыт эдэрдэр. Онно уолаттар үчүгэй баайдык бэйэлэрин оонньууларын көрдөрдүлэр. Бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын, Леонид Филипповтан биһи медиа спортсмеммыт киирэн защитаҕа көмөлөһөн, наадалаах очколору өссө охсуотулаан аҕалан командабытыгар кыайыыны аҕалла диэххэ сөп. Ол эрэн хамаандабыт лидера Костя Сопко Ленскэйтэн айаннаан кэлбит уол эмиэ бэйэтин дьиҥнээх кырдьык үрдүкү кылаастаах маастарын көрдөрдө, дакаастаата диэхпин баҕарабын. Онон уолаттар бары оонньуохтарын баҕараллар, үчүгэй түргэн, быстрый, это түргэн азиатскай оонньууну көрдөрдүбүт диэн аналлаах турар. Оттон бу тактика былааҥҥыт хайдаатай? Ата биһи оонньуу иннинэ былааннаабыппыт хамаандабын кытары. Тумфали Вася тон кистэл буолбатах саам үчүгэй приемнаах оонньоочу биир республикабытыгар киниэхэ подачалаабаппыт диэн буолбута. Оннуттан оонньуу барыахтаах диэн. Пастыр буолбар отон үчүгэй настройканы биэрбитим. Түргэн оҕустук уолаттаргын булугу хайытаҥҥын оонньот диэн. Оонньуубут табылынна. Барта тэҥэ ааста. Онньуу. Онньуу иһин үрдүк таһымы көрдөрө сатаатыбыт. Волейбол хайдаҕын иһин таһын чувствудаатынар курдук гына медиа персоналар кэлбиттэрэ. Хем биир волейбол мээнэ мээнэ киһи оонньооҕо була. Хем биир устук бэйэтэ сигареттардаах, туохтардаах була. Оттон мин үксү бэйэм хаамай бастакы позициям диагональный этэ. Онтон приемы мин баар буолан доигровщик буолбутум. Блин, ото үксүн барта доигровщик. Приемнубун, защиталыыбын, саайабын диэби курдук барта. Мин ханаабар тохтарбыт түсүдаатылар, персоналарбыт эн этэҥҥэ ааста. Бастакы онньуу, ото буохтаан курдук буолла. Онньуу, онньуу, кыһаллан, онньуу хатаатыбыт барта этэҥҥэ ааста.